Guys, hanamu sumangka haise tamongke sanjunano nogo tuwi phaikano tamongke omo haino buma buha jongbo wansukana mo sakalni tomongna nogo kifili telang manjasio je sungnai asungno rang paine hini wansukana borongno tai wansukma rok tongna bongni alaka wansukmani rok obono tamongke mohongke sakal khaimani sakal naimani tamo hongke mono hongke khori chalon hino khori chalan tamo hongke mo hongke chini yang paradigi no obo chingbai busuk 3-4 kilometer khajalnai ta asuk rok o parao naimani o buri tabok buri masata tamongko buri thipaijak norong nang sanai tamongko sakal khaiga sakal khaiye o sakal বিচারং লেখা yasagia on bagit hongke obono hongke samononi lakhoni boidono tamongke khori chalon rui nekha khori chalon phongobo naimani ke khori chalon tamongke norok nuguin tongna naimani boma haike nai tamongke sakal bai khaimani bodo khayani naikha o borok khainai to saka norong nang salia जों तो साइमानो नरं सालिया लोखन नरक नोंसोरजो ओंलायनाय अन बागै बरक सालिया तामंका अबो पाइखा नाय पाइखा ताबो नरक मुगै दङ नायमानि नरक भिडिअ क्लिक नाय नय दंना नायमानि आं आगिनो भिडिअ पोस्ट केरो तामंका महके सामानिसे तामंका असुकाल तामंका नायमानि बरे बसे दिनसे दंनिया तामंका 6-7 दिन एसोजे दंनिया ना सोंगे onga bisi beri ceng jaya busungka pospono rok bosorong kana ta thinai 50 pospono rong kana thinai tamongka theipaikha khalba khaijak hone theipaikha ta tamongka theipaikha tamongka sakal nai hinjangnai chongjangnai no tamongka borno o parani borok jama khe বিচারং laikha tamongka o sakal bo khalai thangka tamo sakal rengka tamongka bo khata da tong chaimya ta khalai thangka tamongka forest kolni digi khalai thangka oyang khalai thangka angka sika yang saka khana tamong dino tam borok khalai yongani tamongka saka oyang se thanjangai rominai kha romanai ka buri chukta botong khana sotor hai bo sotor bosor hai rok jeng khana buri chukta tamongka jaga haino ma khangra bo sarak haino konuman buku khain tongkha tam yang rubun prawi norong nang phununglia ta video parong tong video phununglia ta tamongka samani se obono tamongka sakal no bangka borong no achebon o loge no tini ni bis tamongka police rok phaika thana rok phaika tamongka borong no saka norok asung sawo norok tini bisung o parani kotoldi norok kotol yangkai norok parani borok bai tamong no जों साइमेया नरक kotolnai kotoldi ningka police rok cycle angkha hingke borok bo kiri jawi yang thangai tong khal thangata o bisingo no on baika huai ke no borok bo o sari no thangano sari no thain baika ta borok beng thang saimya rongo ta hingke o bong ni busabuti rok bo jotto sari ma thangata orone tamongka obono tabang ni dino sakal rok pongwi kuno sa hamlia tamongka jinoro bota tamongka saije meya sakal rok dili no tamongka ne gukui masa silabasa tamongka buri no dili ni moti suku botholo anjrai no waje phigongo ai no boa dakhe theideng mane dili no theinongo haike bono boro romain manane niji no wachim no bithi charma haike je muktri haino mosya khaije borok saw gasia jarke obono sakal rok bai belai no tongnani bejal omo hai o chini sanjana bo samangke ang tamongke bino bo bang sakal no hine wan sogo obono buma bo phasung bo nailia ta bino bo doctor rok ba sung nailia tamongke naikhangke tamo rang rok baine omo se baine hine tai rang rok do baijang nang kir tamong khao to chini lokorok belai no joli jak lekha tamongke pala su bazat para yang haino rang thumui relaikha kogoi relaikha belai no rang bo sukki mas meyako je thumui relaimani sanjana no ruma haiki ke bose asuke help khlajaya khota hingke
Obono chini tipra sarok bahagi khaike tamoni nailiya mo hai tamo rangrok do sana wan suka tamo bomo hayeng khani kokrok bukha tima hayeng khata bukha bisingo tamo rugirong nailiya mo haike tui phege hani tamo ke chini dara pohot bo asuk tamo ke bono bo kisa bono janaya ni tamo ke mo hairok ni kisa bukharok hamya hayeng khata tamo ke bukha glang glang sana tamo kisa meja hamya rok khai matong khata echu kosto khaimani phasni simi jeng khaijo mo hayo mo hiki rang mano aji asuk mano mano sung asuk chaito goi sing no kisa bono janaya ni dara pohot chung bishal chung tamo ke borok kisa bukha hamya kama hayeng khata obono sana musugo tamo ke kisa norok bo sanjanani boma bo hasang kisa janai na to nango ja motamoti chua goi tongnai ophano che norok toin phano che yango kogoi norok no rang hoi tongo boi obono bazar kosta asuk sadong hiya yang lasima no lasima hiya ke boi asuk rang kogoi relaya hai relayo obono ta tamo hingke obono kisa chinite prasarok bukha hamya hairok kakhata tamo rang paijang na kiri dama hairok ke tui pheka mo hai tui pheka obono borok bo tamo khang baha kamang ke sandan bo ma bo phasono ke oro tonge ke rang rok baina as obose baina ha hamya na bini dugi borok on bagi tui pheka na khomo hai ma to kata tamo ke obola hamya no mo hai rogi sikal khaima ningka hamya tamo rubuno kosokro bono ko ba hongke bisi to tongya thei paine borok asungno bahai tongbai dolsong wan suinai ti ta tamang ka bo hai rogi nga darong nani somba ko jotono hambai filman dia hungbu tengudi ang saman khap le जब तक खाना लेकर ए खाना का या कौन से रोका फेर दिया जब तक खाना था दोनों